faamaitiga ma le faigata. Amo le sa tauro na faatautau mai o ia, mai talofa, mai talofa, ia Iesu le Faaola, i siana toe alaga Eli, Eli, lama sabachthani, lota mai, lota mai, le se a e a le mea, ua e tuulako mai. Ia, toe faatalofa atu foi i lenei taeao fou i le paia foi ma le mamalu o le tatou atunuu, alafai mai foi i fanuga lelei o lenei aso fou ma lenei aso ua foaina e le Atua ma toe faaopoopo le soifua ma o tatou ola. Ae manatu lenei taeao o le toe sooga nei o le tatou polokalame pei ona i ai foi lena vaiaso ua tuanai atu. Le manatu o lenei taeao fou ma lenei aso fou, ia o le a tatou talatalanoa foi i se tatou mataupu ua faapena foi ona aumai e le Atua tatou te faasoa ai. E ala lava o le tatou fetufaai e ala i le Afioga Paia a le Atua. Ae ao ona tatou o foi i le Atua lenei taeao, ina ia fesoasoaniina i tatou e ala i le mana o Lona Agaga Paia, ina ia taitaiina i tatou i lenei taeao, ia, ma lenei foi avanoa e pei ona tatou i ai i luga o le TV. Ia, Tama, ua matou valaau atu ia te oe i lenei taeao, matou faalatalata atu foi i lau afio o lo matou Atua. Matou te valaau i lou Agaga Paia e te afio mai, e fesoasoaniina i matou Tama, aemaise foi lo matou faasoa, matou te molimau foi i lou lelei ma lou faamaoni. Aemaise foi le Atua o mea na e faia ma e saunia mo i matou le Alii e. E ao ona matou tautau atu, e ao ona matou molimauina atu, e ao foi ona matou faailoa atu le Alii e, le tele, le loloto, le maualuga o le lautele o lou alofa le Alii e. E le mafai e se tasi ona aeina pe moluina pe opoina lou alofa inā tele lo matou Atua. Lenei taeao le Atua valaau, ia galue ae le mana o lou Agaga Paia i loto, aemaise foi le Alii o i matou lenei taeao. Ia, faauu foi lau auauna le Atua lenei taeao, natia le faatauvaa o le tagata. Ia faapena ona alu ma le mana lau upu lenei taeao lo matou Atua. Ma le galuega e foi atu le viiga ia te oe ona lou suafa Iesu. Mene. Ia, manatu ua mavae atu le tatou polokalame lea sa tatou talanoa ai o le Healing and Deliverance. Ia, po o le faasaolotoga ia ma le faamalologa. A lea ua tatou oo mai i le taeao nei i se isi foi mataupu ua pena foi ona aumai foi tatou te faasoa ai i lenei taeao. O mataupu ua faaulutalaina faapea, o le taitaiga a le Atua e ala i o tatou agaga. Amene. How God lead us through our spirit. O le taitaiga a le Atua i o tatou agaga. Amene. I ni nai upu tomua e faapea, e ao ona tatou talanoaina le taua o le vaai i le upu a le Atua. Amene. O i o lo o aumai ai, o le isi lea fesootaiga a tatou, o tatou agaga ma le agaga o le Atua, ina ia tatou vaavaai ma ia tatou faitauina lana upu ma lana taitaiga. Tatou te talanoa la le taitaiga o i tatou e le Atua e ala i le amio sao, e ala i le filemu o le Atua i totonu o tatou loto, ma le taua o le faalogo i le fautua mai a isi ia te oe. Amene. E taua fautuaga, taua foi fautua mo oe, e taua foi le tuualalo o isi tagata ia te oe, taua foi le faamalosi mai o isi tagata ia te i tatou. Ae pei ona tatou talanoa i le taeao lenei i taitaiga a le Atua e ala i o tatou agaga, e tatau ona, pei ona avatu se upu i le taeao lenei, e tatau ona faatauaina ia te i tatou, tatou te faitauina le upu a le Atua i aso uma. Amene. Ina ia faapena ona aua ne i motusia le mafutaga lea a tatou ma le agaga o le Atua. E fesootai mai le agaga o le Atua i lou agaga. Amene. I le lesona la o le a tatou talanoa i ai i le taitaiga a le Atua, e ala i o tatou agaga. I le tusi a Sakaria lona mataupu e 12 o le fuaiupu muamua, o lo o faapea mai ai Sakaria, O le avega o le afioga a le Atua iā Isaraelu, o lo o fetalai mai ai le Alii i le ua faamafolafola le lagi ma faavaeina le lalolagi, ma ia faia foi le agaga o le tagata i totonu ia te ia. Amene. O le tagata o le agaga ia. E moni o lea e te vaai mai ia te au, lea e te silasila mai i lou tino lea. Na foi e te iloa na foi e te soifua ma e ola. A o le agaga moni a lea i totonu ia te oe, o le oe moni na. Amen. Mea lea o le a le lagi a le Atua i lou soifua ma e alu a le tino ia i le palapala, ae toe foi a le oe moni lea o lou agaga i le Atua. Amene. Ma mea la ia lea o le fuaiupu e pei ona tatou faitauina, na faia e le Atua le agaga i totonu o le tagata. Amene. Na faia e le Atua, pe na faia e le Atua le agaga i totonu o le tagata. E i ai le agaga i totonu o le tagata. Man has spirit within him. Amene. I le muamua Tesalonia mataupu e 5 fuaiupu 23, o lo o aoao mai ai, o le tagata e tolu vaega o lona tino. Au faitau atua le fuaiupu lea. Muamua Tesalonia mataupu, muamua Tesalonia lo mataupu e 5 lo fuaiupu 23. Fai mai, ia atoatoa ona faapaiaina outou e le Atua lava e ona le manuia. Ia tausia lava lo outou agaga atoa uma, i le maleloto, atoa ma le tino, ia le matauleagaina i le afio mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Amene. Toe faafofoga. Fai mai le tusi lea, muamua Tesalonia mataupu e 5 fuaiupu 23. Ia atoatoa ona faapaiaina outou e le Atua, e le Atua lava e ona le manuia. Ia tausia lava lo outou agaga atoa uma, i le maleloto, atoa ma le tino, ia le matauleagaina i le afio mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O le apoapoaiga lea a le aposetolo Paulo o lo o fai lona tali faaleagaga o Timoteo. Amen. Mai, e ao, o le tino o le tagata, e tolu ona vaega, pei ona e faafofoga mai ai i le taeao lenei. E i ai le eseesega i le agaga ma le loto o le tagata. Aleluia. O le agaga, o le tagata moni lea o lo o nofo i totonu o lou tino. Amen. Aua a alu ese le agaga ma oe, ua leai foi se ola ia te oe. Amene. Ona o le agaga lea ua nofo e le tino lea ia tatou, o le agaga la lea o le oe moni lena. Amen. Aua a oti tatou, ona alu lea o le agaga i le mea na sau ai le agaga, ae alu le tino i le mea na sau ai le tino, fau mai ai le tino. Amen. O le loto la o lo o i ai le loto faitalia, po o le will, e tuu atu e le Atua le loto faitalia ia te oe i lau filifiliga e tatau ona fai. Amene. Ae o le autu o le tatou mataupu i le taeao lenei, o le taitaiga a le Atua e ala i o tatou agaga. E tatou te faalogologo la ma o tatou maitauina, po o le a le mea la e fetalai mai ai le agaga o le Atua i lou agaga. Aleluia. Mai o le loto o le tagata, o i ai le loto faitalia po o le will. Amene. E i ai lona mafaufau, e i ai ona faalogona. Aleluia. O le tino, o le fale lea o lo o nofo ai le tagata. Amene. O lou tino lea o le fale. A o le agaga o oe le nofo i totonu o le fale lea. Amene. O le oe moni la lena. Amen. Ae se o tatou talatalanoa, o le a le taitaiga a le Atua i o tatou agaga? Amene. Mai o le Atua, o le tamā o tatou agaga. O ia o le Atua. E mai ia te ia le agaga. E fesootai o tatou agaga i le agaga o le Atua. God is the father of the spirit. E maua le Eperu e 12, fuaiupu e, fuaiupu e 9. Eperu 12, Eperu 12, fuaiupu e, fuaiupu e 9 lea lau faitau atua. Amene. Ma le fuaiupu e 9. Auā foi sa i ai ta, i, auā foi sa iā tatou tamā o tatou tino, e na aoai mai ia te i tatou, sa tatou faalogo i ai, Ae le sili ea i se a ona tatou usiusitai le Tamā o tatou agaga tatou te ola ai. Amene. Amen. Agaia le faaiupuga. Koe faafofoga lea o faitau atu. Mai. Eperu 12 fuaiupu e 9. Auā foi sa ia te i tatou Tamā o tatou tino, e na aoai mai ia te i tatou, sa tatou faalogo i ai. Ae le sili ea i se a ona tatou usiusitai i le Tamā o tatou agaga tatou te ola. O le a le uiga o lena fuaiupu? O lou Tamā nei e le tino lenei, na aoai atu ia te oe ma aoai mai ia te au. Amene. Na ia faatonutonuina oe, na ia faasinoina au i ala o le Atua ma mea e ao ona tatou usitai o tatou Tamā i le tino lenei. Lou Tamā na e fanau mai ai, pe na e soifua mai ai, ia o le Tamā foi na ou ola mai ai. A lea fai mai le fuaiupu lea, i le tau faaiuga o le fuaiupu lea 9, fai mai. Mai le fuaiupu lea 9. Amene. Sa fai mai, auā foi sa ia te i tatou Tamā o tatou tino, e na aoai mai ia te i tatou. Sa tatou faalogo i ai, ae le sili ea i se a ona tatou usiusitai i le Tamā o tatou agaga tatou te ola ai. Amene. O ai le Tamā o tatou agaga? O le Atua. Amen. Tatau la ona tatau la ona usitai tatou agaga i le mea o lo o manao i ai le Atua. Aua na tatou i ai i le lalolagi lenei, na foi ke soifua, na e soifua lou tamā. E le tuaina e ke e usitai i lou tamā. E ave atoa lou best e fai ai le faatonuga po o le a se mea ua faasino mai e lou tamā ia te oe. A lea ua fai mai le Afioga Paia a le Atua, ae le sili ea ona tatou faalogo i le Tamā o tatou agaga. Aleluia. O le Atua lea. Amen. Fai mai, o lo o faamaoni, o lo o faamaonia e Iesu lenei fuaitau i le Ioane 4 fuaiupu 24, o le Atua, o le agaga lava ia. Amene. Taulia le upu lea le fetalai Iesu i le tusi lea Ioane 4 fuaiupu 24, o e tapuai i le Atua e ao ona tapuai i le agaga ma le faamaoni. Amene. Afai foi la lau tapuaiga i le Atua, e ke le alu faasamasamanoa, pe e ke alu e kauga e alu e faataunuu, pe e ke alu e kauga e oo i o le mea la e ke alu i ai. Amene. Leai. E te alu e fai lau tapuaiga i le agaga ma le faamaoni, ona o le Atua o le a? O le agaga. Fai mai laia ma le fuaiupu na sau ai, auā o lo o saili mai le Atua i e tapuai atu i le agaga atoa ma le faamaoni. Amen. Lou uiga la, o a tatou, o lou agaga ma lou agaga, e tatau ona faamaoni o tatou agaga i le taimi tatou te enter ina ai i totonu o le mamalu ma le paia o le Atua, le taimi e fai ai lau viiga ma lau tapuaiga i le Atua. Le a se taimi ua e manao i uiga i le Atua? Faamaoni. Aleluia. E o lo o saili mai le Atua i e tapuai atu i le agaga ma le faamaoni. Aleluia. Le aoga la le manaia o le ofu, manaia le fusiua, manaia mea uma. Ae saili mai le Atua i le agaga. Amen. Saili mai le Atua i lou agaga. Ona o le agaga o le Atua e fesootai mai i o tatou agaga. Amene. Aleluia. Mai, afai o le Atua o le agaga o ia, ma na faia le tagata i le faatusa o le Atua. O lona uiga, o le tagata, o le agaga lava o ia. Amen. Ioe, o oe o le agaga. O le agaga na e nofo i totonu o oe. O le agaga na le nofo i totonu o au. E fesootai mai la le Atua i le agaga. E fesootai mai la le agaga o le Atua i lou agaga. O fanau tatou a le Atua. Aleluia. Kenese muamua na e, Kenese muamua fuaiupu 27. Amene. E foi lau tusi i le Kenese muamua. Kenese muamua fuaiupu e 27. Na e faapea mai ai le Kenese na e fuaiupu na e 27. Ona faia lea e le Atua o le tagata i lona faatusa. O le faatusa o le Atua na ia fai ai o ia, na faia e ia i laua o le tane ma le fafine. Amene. Aleluia. Silasila la le lua, Kenese 2 fuaiupu e 7. Ona faia lea e Ieova le Atua o le tagata i le efuefu o le eleele, ma ua manava i ona pogai usu o le manava ola, ona avea ai lea o le tagata ma tagata ola. Amene. Aleluia. Afai la o le Atua o le agaga o ia, amene, ma na faia le tagata i le faatusa o le Atua, o lona uiga, o tagata o le agaga lava ia. O oe o le agaga. Amen. Lea ua fau lou tino, ua fau lou, ia, ia, e tuu i ai le agaga i totonu, ina ia ola mai le agaga. Aleluia. O le oe moni la ma le au moni, o le agaga. Amene. Fai mai le Tusi Paia, o le tino ua oti. Amene. Mai o le tino ua oti ia, pe a tea le agaga. Aleluia. A tea ese le agaga ma oe, ia ua le toe ola lou tino. Aisea? Ua leai se agaga i totonu o oe e mafuaiga ola lou tino. Alu le agaga, tuu le tino. Amen. Seiloga foi la e toe fesootai mai le agaga i le tino, faatoa mafai foi lea ona toe ola i luga le tino. Ae o le naunautaiga lena o le Atua ia te i tatou, ia taitaiina i tatou e le Atua e ala i o tatou agaga. O le agaga sa i totonu o le tagata, na oti. I le fatoaga i Etena pei ona e malamalama ai. Amene. The spirit is man died in the garden of Eve. Eden. Amene. Aleluia. Mai ua oti le agaga o le tagata i. Ua faataga e le tagata le mea sese e sau i totonu. A o le taimi na i ai le Atamu ma Eva i totonu o le faatoaga, i le manaia o le sau o le mamalu o le Atua e ala i le Agaga Paia, sa mafuta le Atua ma Atamu ma Eva i le tele o taimi. E ala i lona Agaga Paia. E afio mai le Agaga Paia o le Atua e fesootai ma le agaga o Atamu, oka se manaia. Aleluia. A ina ua ulufale ma faapena ona sao mai le agasala i totonu o le nofoaga lea sa i ai Atamu ma Eva, ua alu ese le agaga o le Atua. Amene. Amen. Ua alu ese, ua afio ese le mamalu o le Atua sa i luga o le ulugalii lea. Ua le toe mafuta mai ai le Atua, ua le toe asiasi mai le Atua, ua le toe sau le Atua i ai. Aisea? Ua agasala. Ona o le Atua e le fia, e le fia mafuta le Atua i se mea e i ai se agasala. Ua oti la le itu faaleagaga o Atamu ma Eva. Amene. Ua oti le itu faaleagaga. Ona ua, ona ua agasala i totonu o le faatoaga i Etena. O mea la ia, o lo o fetalai le Atua e faatatau i le oti faaleagaga ia Atamu ma Eva. E le faapea la ua oti le tino, ua oti ua tai foi lele ua maliu ua tanu, se i tulou. A ua oti le itu faaleagaga, ua leai se, ua leai se fesootaiga a Atamu ma le Atua e ala i le fetalai mai o le Atua ia Atamu i taimi uma, ma aso uma. Amene. Ua oti le itu faaleagaga. Aleluia. E faapena foi oe pe a o le taimi e te le i taliaina Iesu, e te le i malamalama i se faaolataga ma se fanau fouina. Ae ina ua feliuaina oe ma fesuiaina lou ola ma fesuiaina lou soifua ma lou ola, o i ina le faatoa e iloa ai e i ai le fesootaiga a oe ma le Atua taimi uma, e fetalai mai le agaga o le Atua ia te oe. Aleluia. Amene. Mai o le tulaga lea e taua ai, e taua o le vavae eseina mai le Atua. E tatau la ona fai mai, e taua le vavae eseina mai. O le a le uiga o lena upu vavae eseina mai? O tatou o tagata ua faapena ona ona fesootai o tatou agaga i le Atua, e tatau ona vavae eseina mai tatou mai mea o le lalolagi. Amene. Mea o kuigagauga ma mea o fiafiaga, o mea e faatoilaloina ai oe, o mea e faapogisaina ai lau vaai, o mea e faapena ona fetulini mai e taofia ai lou naunau ma lou saili i le Atua. Aleluia. E tatou te i ai lava i le lalolagi, A o oe e le o sō oe o le lalolagi e pei o upu a Iesu. Aisea? Ona lea ua tupu le gaugau i lou loto. Ua tupu le avaga o lou loto i le Agaga Paia o le Atua. Ua mafua ai ona e le toe o i mea ia. Sa e masani na e alu i ai, peitai, ina ua liliuina ma fesuiaiga lou soifua, ua faapena ona fetalai mai le Agaga o le Atua i lou agaga, ua mafua ai ona e le toe alu i mea ia, a ua e vavaga lou loto i le Agaga Paia o le Atua. Ua gaugau. Amene. Ua e gaugau, ua e pulu gaugauina le Agaga Paia o le Atua e fai ma taitai ia te tatou. Aleluia. E taitaiina la tatou e le Atua e ala i o tatou agaga. Ua pei ona e faafofoga i le taeao lenei o faitauina atu, e ao ona tatou faalogologo, pe ao ona tatou usitai i le Tama o tatou agaga. Amene. Mai o Atamu ma Eva, o le matavai o le vaipuna o tagata soifua uma. Sao lelei. Amene. O le ulugalii le agapoga i ai ona tutupu mai tagata i le lalolagi. Ma faasolosolo mai ai a e oo mai au ngā tupulaga i nei ona po. Amene. O i la le pugāvai o le vaipuga o tagata soifua uma. Na mafua mai i le ulugalii lea ina ua faamanuia i ai le Atua. I totonu o le faatoaga i Etena na fai ai e le Atua le faamanuiaga ia te i laua. Ae peitai, ua le usitai ma le faalogo. Aleluia. Mea na e tāua ai tele ia te i tatou ona tatou faalogologo lelei i le fetalai mai o le Agaga o le Atua ia te oe. Fetalai mai o le Atua ia te au, i lona Agaga Paia. I se a taimi pe tatou te le amana'iaina le sau a le Agaga Paia sika mai leo ae mai ia te oe. E pe te le ago i ai, pe te faatamala foi i ai. A o si leo gā e musumusu mai, ma fagufagu mai, ma fautua mai ia te i tatou. Na malosi, tuu le mea lea, fai le mea lea, fai le mea lea, ae tuu le mea lea. Amene. Lona uiga, e taitaiina la i tatou e le Atua e ala i o tatou agaga. Leaga o ona o ia o le Tamā o o tatou agaga. Amene. Mai ona avea lea o le tagata i lona natura po o uiga tumau o le fanau o le toasa. Amene. Aleluia. Afai la tatou te le faalogologo i le Agaga o le Atua, ua fai lava le mea e manao ai le tagata ia ua le kea i le mea e musumusu mai ai le Agaga o le Atua. E avea tatou ma fanau o le toasa. Aisea? Ua tatou le faalogo i le mea la e fetalai mai ai le Agaga o le Atua i o tatou agaga. Ua fai lava le mea ia na e manao ai lou agaga. Aleluia. A o le mea lena o lea e faamamafa i le taeao lenei le tatou mataupu, o le taitaiga a le Atua e ala i o tatou agaga. Amene. Aleluia. O le isi vaega fai mai, o le fuafuaga a le Atua mo le togiola na suia ai le natura, po o le uiga tumau o le tagata. Esikielu e 36, fuaiupu e 26, 27, o lo o taatia i ina le plan a le Atua. Amene. O le na fuafua le plan na faataunuuina e ala iā Iesu Keriso. O le fuafuaga la na a le Atua na ala, na tuuina, na mafua ai ona afio mai Iesu Keriso, o le agaga fou i totonu o le tagata. Amene. E le i sau fua Iesu e maliu. Na ala na sau Iesu e maliu, se i maua le agaga o oe. Amene. Se i faafouina lou tagata, e le gata ina faafou lou tagata. O ai le tagata? O le agaga lea, o oe moni lea i totonu, o lou agaga. E faafou le agaga o tatou. Aleluia. Aua a suia le agaga ma fou oe le inner man lea i totonu o oe. Amene. Matuai fiafia le Atua. Aleluia. Amen. Fai mai, e tatau ona toe fanau fouina le tagata ina ia maua lenei agaga fou. O le ala foi lena, o le ala lena e ala ai na fai le valaau ma faapena ona tatou tuuina atu i le Atua se tagata faatoa talia Iesu. Amene. E ala i le agaga fou lea ua sau i totonu ina ua faalogo i le upu a le Atua. Ua fetalai la le Agaga Paia o le Atua i lona agaga. Ua mafua ai ona sii lona lima ma savali mai luma e talia le faaolataga. Amene. Aleluia. Amen. Ua fesootai mai le agaga o le Atua i le agaga o le tagata. Ua mafua ai ona tupu ae lona lagona ma ia talia ai le faaolataga e ala iā Iesu Keriso. Ma sii ai loa lona lima e fai Iesu ma Alii ma Faaola ia te ia. O le taitaiga lea a le Atua i o tatou agaga. Amene. Po o le fuafuaga poto lea a le Atua, na ia saunia ai le togiola, na ia saunia ai le togiola i o tatou uiga tumau o le tagata. Aleluia. O le fuafuaga foi lea a le Atua na ia faataatia ai le plan lea mo le sau a Iesu po o le maliu mai o Iesu i le lalolagi lenei, ina ia maua se agaga fou. Amene. Se i faaolaina oe, se i faaolaina au, ma se i taitai mai tatou i totonu o le faaolataga, ina ia suia o tatou tagata ma suia o tatou agaga. E le i tauagaua e se isi oe e te sau i le faaolataga. O le agaga o le Atua na fesootai atu ia te oe e ala i se molimau, e ala i se lauga, e ala i se pese, na mafua ai ona tupu lou loto ma e naunau i le Atua, e ala i le fesootai atu o le agaga o le Atua ua tatala la i ai lou agaga, e mafua ai ona avea oe ma sui, po ua avea ai oe ma suli faatasi ma Keriso. Amene. Le toe taua la tatou se tagata ese pe toe taua tatou e aumau, ae ua taua tatou faatasi ma suli o Iesu. Amene. Mafua i se a? Ona ua tatala lou agaga i le Atua. Ua tatala lou agaga i le Atua. Fesootai mai le agaga o le Atua ia te oe. Mafua ai ona e faia le faaiuga lelei, o le faaiuga tatau. Aleluia. Amen. O si vaega fai mai, e faasino lea i le fanau fouina i le agaga e ala i le agaga o le Atua. Amene. Fanau fouina oe, e ala i le agaga o le Atua. Aleluia. Amen. Kaulia le upu, kaulia ia le tala ia Nikotemo ma Iesu. O tusi Ioane. Leva na lotu Nikotemo. Leva. O le tagata e maualuga i totonu o le Malo o Iutaia, le tagata e tausi upu, le tagata e faitulafono. Ae oo le po alu ia Iesu ma fesili i ai, pe faafefea na e faia Iesu nei mea e te faia. Amene. Ae fai mai Iesu, ae fai mai loa ma Nikotemo, e faafefea na ou faia ia mea e toe maua ai le ola e faaauau. Fai mai Iesu, alu e toe fanau. Alu e toe fanau. I le mafaufau la faale-tagata e pei o le tala ua e malamalama ai. I le mafaufau o Nikotemo, e alu e foi le fai mai, e faafefea ona ou toe alu, e faafefea ona ou toe ofi i totonu o le manava o lou tina ou te fanau mai ai ua ou toeaina. Fai le, leva na loto e le o malamalama. Amene. A o le itu faaleagaga lea e talanoa atu i ai Iesu, ina ia malamalama. Amene. A le tatala lona loto ma lona, a le tatala lona agaga i le Atua, e le mafai ona fesootai mai le Atua i le fanau fouina o ia. Amen. Faatulou ia Iesu, e ao ina toe fanau fouina oe. O le a le talanoa atu Iesu i le itu faaleagaga. Oe, ae oso mai Nikotemo i le itu faaletino. Aleluia. E faafefea ona ou toe ofi i totonu o le manava o lou tina ou te toe fanau mai ai ua ou toeaina. Ua mea le tala a Iesu na fai ai, e ao ona toe fanau oe i le vai ma le agaga. Amene. Papatisoga i le vai, faatasi ma le talia o le agaga paia o le Atua. Fanau fouina. Amene. Aleluia. Amen. Fai mai, o lenei suiga e tupu i totonu i le agaga o le tagata. Moni lelei. Amene. E tupu suiga ia totonu o oe. E ala i le a? E ala i le taitaiga a le Atua i o tatou agaga. E le taitaia tatou e le Atua, e le taitaia o tatou agaga e le Atua i se mea e tatou te iloa e fago ai. E taitai o tatou agaga e le Atua i le mea e te tatou e silafia e le Atua e te manuia ai ma ou ola ai. Aleluia. Ina ua talia e le tagata Keriso, na ia mauaina ai se a? Se agaga fou. A le na maua i Nikotemo. Ua fanau fouina. Fai mai loa Iesu, e agi le matagi i le mea e loto i ai. E faapena foi le sau a le Agaga Paia. E feafioai foi le Agaga Paia o le Atua. E faapena foi la le sau a le Agaga Paia o le Atua ia te oe. Aleluia. E taitaiga la tatou e le Atua. Amene. E ala i lena faasinomaga ma mea o lo o tatou i ai, e faasino mai tatou e ala i le mea la e finagalo i ai o ia. Aleluia. Fai mai tatou te fesootai i le Atua e ala i o tatou agaga, ma e fesootai mai foi o ia ia tatou e ala i lona agaga. A fesootai la o tatou agaga i le agaga o le Atua, o le e fesootai mai foi le agaga o le Atua i o tatou agaga. Aleluia. Ona o lo taoto foi le Afioga Paia le Atua fai mai e faalakalaka atu i le Atua. Ua faalakalaka mai foi lea o le Atua ia te i tatou. Amene. Uiga e moomia lea, e moomia le tatala o tatou agaga i le agaga o le Atua. Na afio mai lea o le agaga o le Atua e mafuta faatasi mo tatou agaga. Amen. Afai o le a taitaiina i tatou e le Atua e ala i lona agaga, o lona uiga, o le a ia fesootai mai foi e ala i o tatou agaga. Amen. Manaia ia. Aleluia. Mai afai o le a taitaiina i tatou e le Atua e ala i lona agaga. Amene. O lona uiga, o le a ia fesoasoani mai e ala i o tatou, o le a ia, o le a fesootai mai e ala i o tatou agaga. A tatala la i ai o tatou agaga i le Atua. Ma faataga e tatou le mea la e finagalo le Atua e fetalai mai e ala i lona Agaga Paia. Fesootai mai loa le Agaga Paia o le Atua i lou agaga ma lou agaga. Aleluia. Mai e aumai ai le Atua le malamalama ia te i tatou e ala i o tatou agaga. Aleluia. Aumai e le Atua. Aumai e le Atua le malamalama ia tatou e ala i o tatou agaga. Amene. Aleluia. I le tusi a Faataoto lona mataupu e 20. Amene. Faataoto lona mataupu e 20. Ae silasila le fuaiupu e 27. Mai, o le mafaufau o le tagata o le lamepa lea a Ieova. O lo o suesue i mea uma i totonu o le loto. Aleluia. Amene. E aumai e le Atua le malamalama ia te i tatou e ala i o tatou agaga. Amen. Mai o le mafaufau o le tagata, o le lamepa lea a Ieova, o lo o suesue i mea uma i totonu o le loto. Aleluia. Manaia o le gakusitaga. Mai o le mafaufau o le tagata o le lamepa. Amen. E aumaia la e le Atua le malamalama i lou mafaufau ia te i tatou e ala i o tatou agaga. E aumai la le mafaufau ia te oe, e te mafaufau ai. Amene. E ala i le fesootai atu o lou agaga i le agaga o le Atua. Fetalai mai lea o le Atua i le mea la e finagalo le Atua e faatino ia te tatou. Po o se vision, ia po o se a se mea ua aumai e le Atua ia te oe. E faapena ona faatonuina ai lou finagalo ina ua tatala i ai lou agaga ia te ia. Aleluia. Fai mai, e molimau mai le Agaga Paia i o tatou agaga. Sao lelei. E molimau mai le Agaga Paia i o tatou agaga. I le Roma e 8 fuaiupu 16. Roma e 8, sue ai lau Tusi Paia. Lea lava ko ngai tusi ia e faamaoni, e faamaonia ai le tatou mataupu taeao lenei. Roma e 8, fuaiupu e 16. Aleluia. Amene. Roma e 8 fuaiupu 16. Lo faapea mai fuaiupu 16. Amene. O lo o molimau mai lea lava agaga i o tatou agaga, o fanau tatou a le Atua. Molimau mai le agaga o le Atua i lou agaga, o oe o le atalii o le Atua. Ae se a le mea ua fetalai mai ai le Atua faapea? Ona ua fetalai mai le Atua ina ua fesootai atu lou agaga i lona agaga, ona tau ai loa lea oe e le Atua o lona atalii oe, po o lona afafine oe. Amene. Aleluia. Molimau mai le agaga o le Atua i o tatou agaga, o fanau i tatou a le Atua. Amen. Aleluia. Aleluia. Mai, e faailoa mai e le Atua mea uma, mea ua ia saunia mo i tatou, e ala i lona agaga, ma e molimau mai lona agaga i o tatou agaga. Aleluia. E le faalilo ai le Atua se mea ua finagalo le Atua e faaali mai ia te oe. Amen. E faailoa mai e le Atua mea ua ia saunia mo i tatou e ala i lona agaga. Fetalai mai la le agaga o le Atua ia te oe ma au, e ala i le mea lea ua finagalo le Atua e faatino. E ala i se feau ua finagalo le Atua e faaaogaina ai oe. E ala i se mea ua finagalo le Atua e tuuina ai oe ma faaaogaina ai oe e ala i lona agaga ua fetalai mai ia te oe. Amen. Aleluia. Mai e faailoa mai e le Atua mea ua ia saunia mo i tatou, e ala i lona agaga, ma e molimau mai lona agaga i o tatou agaga. Sootai mai la le agaga o le Atua i o tatou agaga, tatou te faatinoina le mea o lo o finagalo i ai le Atua. Aleluia. Ina ua tatala i ai lou agaga i le Atua, pei o le tusi na faitauina atu nei, mai e molimau mai le agaga o le Atua i o tatou agaga, tatou ua fanau a le Atua. Aleluia. Amen. Taumafai la e fesootai o tatou agaga i le agaga o le Atua. E vaai lea e simple a mea mai e le Atua i te oe. Aleluia. E te le tau fesiligia faamasani i le agaga o le Atua. Tatou faamasani i le leo o le agaga paia o le Atua. E musumusu atu, e talanoa mai, e fautua atu. Amene. E fautua mai. Aleluia. Na te taitaiina i tatou i mea tonu ma mea sao ma mea amiotonu. Amene. Aleluia. Aleluia. Amene. O le isi vaega fai mai, o ala e feutaga'i ai le Atua ma o tatou tagata. Aleluia. O ala e feutaga'i ai tatou ma le Atua. Amen. O se tulaga atu po o se tulaga atu atu vale i lou agaga. Amene. O isi tulaga atu po o se tulaga atu atu vale i lou agaga. Ioane 13 fuaiupu 21. Na e tau mai ai. Fai mai, afai e te alu atu i se siomaga o ni tagata e ese o latou agaga, o le a e lagona se tulaga atu po o se tulaga atu atu vale i lou agaga. Amene. Haleluia. Ioe, sao lelei ia. Ae laku i se faapotopotoga ke faalogo ko ese agaga la ia. O le a faapena ona i se tulaga faapena ia te oe. Se tulaga po o se tulaga ua atu, po o se tulaga ua atu atu vale. Ona ua e faalogo, ua ese le siomaga o agaga ia e taamilomilo i luga o oe. Amene. Fai mai la ia, afai, fai mai la ia, e mafai ona, e mafai ona sao mea o le o lo o latou faia ma tautala ai, peitai ane, ae a i ai faatasi ma i latou, e i ai lava le mea e faalavelavegia ai totonu o lou agaga. Amen. E i ai le mea e faalavelavegia ai lou agaga pe a e alu i totonu o mea ia. E ese le agaga la e taamilomilo ai ke faalogo atu e vala ma le agaga lea ia te oe. Le agaga o le Atua lea ia te oe. Amene. Aleluia. Fai mai, afai o lo o e lagona lea tulaga atuatuvale i totonu o lou tagata, ia e mataala. O lo o fesootai atu le Atua ia te oe. Aleluia. E ia agaga e laku totonu o te faalogo atu e ese, ia aga e mataala lea ma e aua e te saaga, aua e te soonga migoi, a ia e faalogologo lelei, pe e te faatalitali lelei i le fesootai atu o le agaga paia o le Atua ia te oe. Amene. Mai ia, ia iloa ina ia e mataala. Ia, aleluia. Amen. Mataala. Mataala i taimi faapena. Mataala i taimi faapea lea ua oo mai i le taimi nei. Tele le mau agaga lea ua oo mai i taimi nei ua e le iloa po o fea le agaga sao, o fea le agaga sese. Ia e faatalitali lelei ma ia koneti lou agaga i le Atua. Ma ia i ai le mataala ia te i tatou e faasino mai e le Atua mea ngā mo tātou. Aleluia. Amen. Aleluia. Ia. E faasino mai e le Atua. E musumusu mai le agaga o le Atua ia te oe. E musumusu mai le agaga o le Atua ia te au. O le agaga lea faasese, o le agaga lea e kaufaavalea, o le agaga lea e e ta'o mai ai le agaga o le Atua ia te oe, agaga ua oo mai i le taimi nei, pe a e faatagaina ma ia e matala i agaga ua oo mai. Amene. O se tulaga tigā i le agaga. Amene. I le galuega lona mataupu e 16. Galuega mataupu 16. Galuega mataupu 16. Amene. Aleluia. Galuega mataupu 16, fuaiupu 16, 18. O faapea mai ai le fuaiupu 16. Amene. Fai mai, ua o atu i matou i le tatalo, ona fetaiai lea ma i matou le tasi auauna teine, ua i ai le aitu vavalo, ua na maua oloa e tele ma ona alii i ana valoaga. Ua femulimuliai o ia iā Paulo ma i matou, ma alaga ua faapea ane, o auauna nei, o auauna nei Atua a le Atua Silisili Ese, latou te tala'i mai ia te i tatou le ala o le ola. Ua faapea ona fai o ia i aso e tele, a ua tigā Paulo ua faaliu atu, ma ua fai atu i le aitu, ou te fai atu ia te oe i le suafa o Iesu Keriso, alu ia i fafo ia te ia, ona alu ai lea o ia i fafo i lea lava ituaso. Amene. Haleluia. Amen. E faailoa mai e le agaga o le Atua ia te oe, agaga ia. Vai lea ua faailoa, tigā le agaga. Amene. Faailoa, faailoa e le Atua ia Paulo le agaga leaga lea. Aoai, faatonu le suafa o Iesu. Amen. Tatau foi ona tatou matala ma o tatou talo i le Atua. Fesoasoaniga i tatou taimi nei. Fesootai pea lo tatou agaga i le agaga o le Atua e faamalosia i tatou. Mai e mafai ona e lagonaina se tulaga tigā i lou agaga. Sao lelei. E taimi tigā i lou agaga. E taimi ke faalogo atu matuai e le ua tigā lou agaga. Aleluia. Ona o nisi o tagata po o se nofoaga foi. Mai, afai e te oo i se tulaga faapena, ia e mataala, ma ia e mataitū tulaga uma, auā o lou mataala e mafai ona faasaoina mai ai oe mai i ni faafitauli faigata. Aleluia. Amene. Aleluia. Mai e mafai ona e lagonaina se tulaga tigā i lou agaga. Fai mai lea ma le upu fuaiupu lea sau fai mai, ona o nisi o tagata po o se nofoaga foi. E kiga lou agaga i nisi tagata. E kiga lou, lou agaga i nisi mea o faapena o faalavelavenia ai oe. Amen. Aleluia. A le sau i fai mai, alo fai mai, afai e oo i se tulaga faapena, ia e mataala, ma ia e mataitu tulaga uma, auā o lou mataala e mafai ona faasaoina mai ai oe mai ni faafitauli faigata. Amene. Mataala. Mataala. Ka kua i ai a le vaitaimi o kau tatou mataala. Tulai. Sootai lou agaga i le agaga o le Atua. Amene. Faataga foi le agaga o le Atua e galue i o tatou agaga. Aleluia. Mai o le isi vaega foi mai o se tulaga e leai se filemu i lou agaga. O le lelei, e i ai le taimi e leai se filemu i lou agaga. Aleluia. I le 2 Korinito mataupu e 2. O le tusi i le 2 Korinito mataupu e 2. 2 Korinito mataupu e 2. 2 Korinito mataupu e 2. Silasila foi lea i le fuaiupu e Silasila foi le fuaiupu e 12, 13. 2 Korinito mataupu e 2, 12, 13. Fai mai, Na ou alu atu foi i Teroa, ona o le tala lelei iā Keriso. Na toina mai foi ia te au se faitotoa e le Alii, a ou te le iloa sina filemu i lou loto, ina ua ou le maua lou uso o Tito, a ua ou faamavae atu ia te ia, ia te i latou, ona ou alo atu ai lea i Maketonia. Aleluia. Amene. E i ai le taimi e leai se filemu i lou agaga. Amen. O ai e fesoasoaniina i kākou? Tatou te faatagaina le agaga o le Atua e fesoasoaniina i kākou. Tatou te faatagaina le agaga o le Atua e fesoasoaniina o kākou agaga pe a ona e leai se filemu i lou agaga. E i ai le taimi e leai se filemu, e i ai le taimi e vevesi ai lou agaga, e i ai le taimi e matua e le taliaina se mea i lou agaga. Amene. A ia iloa ma e mautinoa, o lo o i ai le agaga o le Atua na te taitaiina i kākou i ona ala. Amene. Afai e tupu se amene, aleluia. Mai o le leai o se filemu i lou agaga, pe afai o lo o i ai se mea e le o sao. Sao lelei. Aleluia. E le maua se filemu i lou loto po o lou agaga. Aisea? Ai ngā ke vai atu e sesē a le mea le fai. E sesē le faaiuga le fai. Pe sesē foi se mea o e manatu e o la e le o sao fai. Aleluia. Amen. E leai se filemu. E faalogo atu ai i lou agaga e leai se filemu. Amene. E i ai le taimi e kuai leai se filemu ia te oe. Amen. Ua fai mai, afai e le o i ai se filemu i lou agaga, i le ala o lo o e agai i ai, ia e malōlō, taofi mea o lo o fai, ma e faatalitali i le Atua. Aleluia. Amene. A ua leai se filemu i lou agaga i le mea na e ke i ai. Amene. Le a foi se mea ua faatiga i lou agaga. Amene. A le ua fai mai. Amene. Fai mai, afai e le o i ai se filemu i lou agaga i le ala o lo o e agai ai, ia e malōlō. Ioe. Malōlō lelei, taofi mea o lo o fai. Aua foi e leai se uiga e fai se mea a e le o e le o lelei lou agaga e fai ai se mea. Amene. Me taofi mea o fai. Uma e faatalitali loa lea i le Atua, po o le a le faasinomaga a le Atua ia te oe. Aleluia. O se tulaga faaonoono i le agaga. Amene. Afai e tupu lena mea ia te oe, e tatau ona tatala lou fofoga ma e tautino atu. Aleluia. A faapea ua i ai se mea faapena ua tupu i lou agaga, ia, tatau ona tatala lou fofoga ma e tautino atu, fai le galuega e tatau ona fai. O lo o taitai oe e le Atua. Aleluia. Tele lava mea faapena e tutupu i totonu o Ekalesia, totonu o aiga, ma so o se mea. Amene. Aleluia. Leai se filemu i lou agaga ua matua vevesi atoa, ua leai ma se, leai se mea e te toe fia faia. Aleluia. Aisea? Leaga e te vaai atu e ese lava le mea lea e alu agai i ai mea e le o sao le, le o sao le faaiuga o le mea lea pe le o ke le o fiafia i se mea sa tatau ona talanoaina pe tatau ona faasao le mea lea. Amene. A lea ua fai mai i le tatou mataupu i le taeao lenei. Amene. Aleluia. Mai, afai e le o i ai se filemu i lou agaga, i le ala o lo o e agai ai, ia po o le mea o lo o e galue ai, po o le mea o lo o faapena ona valaauina ai oe e le Atua. Aleluia, mai taofi mea na e fai. Amene. Ia ma e faatalitali loa i le Atua. Aleluia. Amen. Aleluia. Amen. Fai mai, afai e tupu lena mea ia te oe, e tatau ona tatala lou fofoga ma e tautino atu. Fai le galuega e tatau ona fai, o lo o taitaia oe e le Atua. Aleluia. Ina tautino i le Atua. Tau i le Atua le mea na ua e le fiafia ai. Faaleo i le Atua le mea na ua e atugalu ai. Amene. Aleluia. Faasoa i le Atua le mea na e te kiga ai. Amene. Mai fai le galuega e tatau ona fai. Ua o a, la e taitai oe e le Atua. Taitai tatou e le Atua. Mai o le uiga o le upu faaonoono, o le una'i, po o le tulei lemu. Amene. Aleluia. Aleluia. Aua e te faaogoogo. Aleluia. Taʻe lelei, faalogo lelei. Amene. Le a le taitaiga le agaga o le Atua ia te oe. Alu ai lena. Na le mea o faasino mai e le Atua i lona agaga e ala le fesootai mai i lou agaga. Folo ai ai lena. Amene. Tatala o tatou agaga i le Atua. Ona fetalai mai lea o le Atua ia te i tatou. Mai lea o le isi vaega le fai mai. Afai e te iloa ona faalogo i le Atua i nei tulaga, o le a lelei le faavasegaina o lau galuega. Manaia ia. Amene. A e iloa lelei lava la ona e faalogologo i le agaga o le Atua ma lana faasinomaga ia te oe, e fulu lelei lava la le mea na e te galue ai. Aleluia. E leai se isi e toe faalavelavegia le mea o lo o e galue ai, aisea? Ona o lea ua aumai le faasinomaga a le Atua ia te oe. Fetalai mai foi le agaga o le Atua e ala i lou agaga ma lou fesootai atu i le agaga o le Atua. E mafua ai ona continue lau mea lea e fai. Aleluia. E faatagaina le agaga o le Atua e fetalai mai i lou agaga. Ua tatala i ai lou agaga, ua tatala mai le agaga o le Atua, fesootai agaga. Fai mai lea o le upu a le Tusi Paia. E molimau foi le agaga o le Atua i o tatou agaga, o fanau i tatou a le Atua. Aleluia. Amene. Mai o se tulaga tino ui le agaga. Amene. Aleluia. O se tino ui totonu ina ia tautala. Tautala. Amene. Faaleo. Talanoa. Aleluia. Faasoa. Aleluia. Amene. O le mea na e manaomia. Amen. Aleluia. E moomia e le agaga loa. Talanoa. Amene. Faasoa. Talanoa atu ia te ia. Faasoa atu ia te ia. Amen. Aleluia. Avatu ia te ia mea na e faapena ona tatou faaletonu ai. O a mea mamafa, o a mea faapena ona oo mai le soifuaga, la e faatalitali mai le agaga o le Atua ia tatou. Aleluia. Amene. Aleluia. Mai o le mafuta i le Atua e ala i lana upu, o se auala lea, o le a e iloa lelei ai le galuega mai o le Atua. O le a e iloa ai le lelei ai le galue mai o le Atua i lou agaga. Amene. O le mafuta i le Atua i le upu. Na le upu, le afioga a le Atua. Faitau le afioga a le Atua. Amene. Tatou te gaugau e faitau le upu a le Atua. Tatou te gaugau e faitau le afioga a le Atua. O iga, o le a e iloa lelei ai lea, galue mai o le Atua i lou agaga. Ave sou taimi i le upu a le Atua. Ave sou taimi pagagoa i ke faitau ai le upu a le Atua. Na e iloa lea e galue mai le Atua ia te oe. Amene. E ala i le fetalai mai o lona agaga. E ala i lana afioga paia. Amene. Sootai mai lea o le agaga o le Atua i o tatou agaga. Tatou o fanau a le Atua. Amen. Le isi vaega fai mai a, o lana upu o le agaga ma le ola. O le agaga o le Atua na le na tusi i le afioga a le Atua. Amene. Amen. Le gata o le upu o le afioga o le agaga o le Atua, a o le upu e ola ai tatou. Aleluia. Le isi vaega fai mai, ia faaavanoa se taimi e te a, tatalo ai. Aemaise le tatalo i le gagana uiga ese, po o le gagana ese. Aleluia. Le gata na faitau le upu a le Atua, e fetalai ai le agaga o le Atua ia tatou. Le gata ina fetalai le agaga o le Atua ia tatou, ae aumaia le ola. E le gata na aumai le ola, a ia faaavanoa se taimi a tatalo ai. Ave sau taimi ke tatalo ai i le Atua. Aemaise tatou gagana, tatalo le gagana eseese. Amene. O i gā e fesootai mai ai foi le agaga o le Atua ia te oe. Ma tatalo i le gagana eseese. Aleluia. A e tatalo i gagana eseese, o lo o tatalo i lou agaga. Amene. Aleluia. Tatalo i gagana eseese, o la e ke tatalo i lou agaga e le malamalama lou mafaufau. Amene. Na o le Atua e silafiaina le mea lea e avatu i lou agaga. Tatalo gagana eseese, e ke le malamalama ai foi. Na o le agaga o le Atua e malamalama i le tatalo lea ua avatu e. Amen. Tatalo ma suesue le upu a le Atua. Amene. Le gata i tatou tatalo, tatou te suesue, mo tatou faitau e ala le afioga paia a le Atua. O i ina e taitaiina ai tatou e le Atua e ala i o tatou agaga. Aleluia. E taitai tatou e le Atua i mea uma e finagalo i ai le Atua. Amene. O le taitaiga a le Atua i o tatou agaga, e taitai tatou e le Atua i mea lelei ma mea tonu. Amen. Faalogologo i lou agaga. Amene. Faalogologo i lou agaga. Amene. O le a le mea lea e fetalai mai le Atua i lou agaga, o le mea lena e fai. Aleluia. Amen. Ke faalogologo la i ai ma e faapena ona e tulimataia o le a le mea la e fesootai mai ai le Atua i lou agaga, ma fesootai atu ai lou agaga i le agaga o le Atua. O le mea lena e finagalo le Atua e fai. Amene. E o le tatou mataupu i le taeao lenei, pei ona avatu i le taeao lenei, o le taitaiga a le Atua e ala i o tatou. Faataga le Atua ia te oe. Faataga le agaga o le Atua e fetalai atu ia te oe. A fetalai atu foi le Atua le agaga o le Atua ia te oe le mea e tatau ona fai, fai. Amene. Ae a fesootai mai foi le agaga o le Atua ia tatou le mea e tatau ona tuu, tuu, aua le faia. Aleluia. Ona o lo o galue pea le agaga o le Atua ia tatou. Aso uma, taimi uma, aso uma, taimi uma. E le mavae, e le muta. Ona o ia o le fautua o lo o fautuaina oe. O ia o le fautua o lo o tuumumusu ia te oe i taimi uma. E fautua oe i mea lelei, e fautua oe e atiae ai lou olaga, e fautua au ina ia faatuputeleina ai lou gaugau i le Atua. Lona uiga, e tatau ona tatala o tatou agaga i le agaga o le Atua, ona mafuta mai lea o le agaga o le Atua ia te tatou. Pei o upu o le Afioga Paia a le Atua na tatou faitauina i le taeao lenei. E molimau ai foi le agaga o le Atua i o tatou agaga, o tatou o fanau a le Atua. O oe o le atalii o le afafine o le Atua. O au o le fanau a le Atua. Fesootai o tatou agaga, tatala o tatou agaga, e fesootai mai le agaga o le Atua i o tatou agaga. Ona avea lea tatou o fanau a le Atua. Pei o le tatou mataupu na le taeao lenei, o le taitaiga a le Atua e ala i o tatou agaga. Amene. Faataga le agaga o le Atua e fetalai ia te oe. Faataga le agaga o le Atua e faapena ona musumusu atu i lou agaga. O a mea o lo o finagalo le Atua e faatinoina ia te oe. O a foi mea o lo o finagalo le Atua e faataunuuina ia te oe. E ala le faataunuuina i le Atua ia tatou, ua tatou mumusu, tatou le fia faalogo i le agaga o le Atua. Amene. Aua e le fosia e le Atua oe. O lau pule faitalia e ke talia ai, ma lau pule faitalia foi e ke talia ai. Amene. A o le Atua ia, na o le Atua e faaaoga e tatou. O tatou i isi taimi ua tatou le mananao e faaaoga tatou e le Atua. A o le naunautaiga lena o le Atua o lo o i ai ia tatou, faataga le agaga o le Atua. E musumusuina oe, e fetalai atu ia te oe, e fesootai mai ia te au, e ala i le taitaiga a le Atua, e ala i o tatou agaga. Amene. Samoa, ia o le tatou malosi lena po o le tatou mataupu lena i le taeao lenei, ia e iloa ona taitaiina oe e le Atua e ala i o tatou agaga. O le taitaiga a le Atua e ala i o tatou agaga. E le taitaia tatou e le Atua i lona agaga i se mea e te fano ai, pe musumusu mai foi le Atua i se mea tatou te faaletonu ai. E taitaiina i tatou e le agaga o le Atua, e faasino i tatou i le manuia, aemaise o le ola atalii ma le ola e faavavau, ua uma ona tapenaina e le Atua mo e alolofa ia te ia. Amene. Nei le taeao i o le tatou mataupu na le taeao lenei, o le taitaiga a le Atua e ala i o tatou agaga. Amene. Ia Samoa, ia o le tatou polokalame na le taeao lenei, ma o se tatou faamalosi foi na mo lenei taeao. Ae tau ina ia manuteleina, faamanuia le Atua i le tatou atunuu, aemaise foi o paaga ma uo o le tatou polokalame, aemaise foi o le aiga o Keriso, e mafai foi ona faafofoga mai i lenei taeao, ia agalelei atu le Atua ia te oe. Auga ma le faamoemoe o nei polokalame, ia taosoina i tatou ma tapenaina i tatou. E le gata ina ia faaaupegaina i tatou, a ia faatamaoaigaina i tatou e ala i le upu a le Atua, ona e i ai taimi ua luluina. Ua luluina le lalolagi ma ua luluina ona faavae. Amene. E le o toe solo lelei foi le vaitau ma le lalolagi o lo o tatou i ai. Ae lelei ona tatou o i le taitaiga a le Agaga Paia o le Atua, e tini ma taulau ai o tatou faamoemoega. O ia lava o le Atua o le ola, o le Atua o le manuia, na te taitaiina i tatou, e ala i le faasinoina i tatou i mea tatou te manuia ai. Haleluia. Ia, Samoa o lou atunuu pele, ia o le tatou mataupu na lenei taeao, ma o se faamalosi foi na mo le tatou aiga o le Faatuatua, o le aiga o Keriso lenei taeao, tau ina ia manuteleina lenei vaiaso. Ia, Tama, matou tatalo ia te oe. Manuia si o matou atunuu o Samoa ia mafai foi ona faafofoga mai i lenei taeao. Paaga foi aemaise foi o le aiga o le Faatuatua, aiga o Keriso le Alii o soo ai le lalolagi tatalo. Ia i ai ou manuia le Alii. Faamanuia i au auauna o e o lo o faapena ona faafalelemalu so o se nuu ma so o se alaalafaga i le tauasuina o le ipuvai o le ola i lou finagalo lo matou Tama. Tatalo ia e o manuia ma au faamanuiaga i luga ia te i latou. Tatalo lenei taeao Tama ia taitaiina i matou e ala i lau faasinomaga. Ia talia i matou le Atua le fetalai mai o lou Agaga Paia ia te i matou i taimi uma ma aso uma o lo matou ola. Tuuina atu lenei vaiaso ia te oe Tama toega, ia pena ona tafolauina i matou, aemaise o le matou folauga le Alii. Faamanuia le Alii lenei taeao. Faamanuia le Atua le alaleo o le TV le Alii. Ia foi atu le viiga ia te oe, ona o lou suafa Keriso. Amene. Amene. Ia, Samoa, le faaiuga lena o le tatou polokalame lenei taeao. Ae toe tutao mai mo le vaiaso agafua nei, ia mo le isi foi so'oga o le tatou mataupu e pei ona i ai. A o lenei taeao, ia faasoifua, faatofa ia. Is toe alaga Eli, Eli, lama sabachthani. Lota mai, lota mai, pesea eanemea. Ua e tuʻu lafo aʻi mai ai ia te au. Ua tuʻu lava valoʻaga ua tusia i le tusi sa. E fānau Maria le alo o le Atua, le faaolatanga mo tagata agasala o le lalolagi. A mo le sa na faataata mai o ia, mai talofa, mai talofa, ia Iesu le Faaola, i siana toe alaga Eli, Eli, lama sabachthani. Lota mai, lota mai, pesea eanemea. Ua e tuʻu lafo aʻi mai ai ia te au. Mai talofa, mai talofa, ia Iesu le Faaola, i siana toe alaga Eli, Eli, lama sabachthani. Lota mai, lota mai, pesea eanemea. Ua e tuʻu lafo aʻi mai ai ia te au. Ua e tuʻu lafo aʻi mai.